Մեր Փրկչին պատուական անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ կ'աղօթեմ, որ այս պահն ալ օրհնութիւն դառնայ բոլորիս։ Փառք կու տանք իր խօսքին համար, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, խօսքը, որ մեր հոգիները կը սնուցանէ։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Իմ խօսքերս հոգի եւ կեանք են»։ Երանի թէ ամէն անգամ որ կը կարդանք կամ կը լսենք Աստուծոյ խօսքը, մեր կեանքերուն մէջ հոգի եւ կեանք ըլլան։ Այսպէսով օրէ օր մեր հաւատքը շինենք ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Եւ կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի իւրաքանչիւրիդ վրայ, ուր որ ալ կը գտնուիք, որ քաղաքին մէջ, թող Տէրոջը շնորհքը ձեզի հետ ըլլայ եւ ձեր կեանքերը պտղաբեր դառնայ։ Տէրոջ շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակին սերտողութիւնը, ուրեմն 5-րդ գլուխին 4-էն 5 համարները կարդալով պիտի շարունակենք։ Նախորդ համարներուն մէջ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, թէ ինչպէս Տէրը յանկարծակի պիտի գայ, երբ ըսելու ըլլան, թէ խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է։ Ո՞վ պիտի ըսէ այս խօսքերը, որ խաղաղութիւն, ապահովութիւն է։ Ոչ քրիստոնեաները, այլ անոնք, որ Քրիստոսէ հեռու կ'ապրին եւ առանց Քրիստոսի խաղաղութիւն տանելու համար աշխատանքներ կը տանին։ Այնպէս որ այս բանը կարելի չէ։ Եթէ մարդիկ խաղաղութիւն կ'ուզեն, պէտք է խաղաղութեան իշխանը իրենց սրտերուն մէջ գրաւեն, իշխէ, ընդունին, եւ Տէր Յիսուս, որ խաղաղութեան իշխան է, գրաւէ իրենց կեանքերը, եւ այն ատեն պիտի տեսնենք, որ ինչպէս խաղաղութիւն կ'ըլլայ աշխարհի վրայ։ Ուրեմն, 4-էն 5 համարները առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց դուք, եղբայրներ, խաւարի մէջ չէք, որ այն օրը գողի մը պէս ձեր վրայ հասնի, վասն զի դուք ամէնդ լուսոյ որդիներ էք ու ցերեկուան որդիներ, գիշերուանը չէք, խաւարինը չէք»։ «Բայց դուք» խօսքերը կը զատէ հաւատացեալները անհաւատներէն, որոնք պիտի չազատին կորուստէն, ինչպէս կը տեսնենք 3-րդ համարին մէջ։ Խաւարը եւ գիշերը մեղքի եւ պղծութիւններու մէջ ապրող մարդուն խորհրդապատկեր է։ Մարդուն ներքին տխուր ու ողբալի աշխարհը կը ներկայացնէ։ Որքան ալ արտաքին երեւոյթը ուրախալի ներկայացուի, անոր սրտին մէջ տխրութիւնը կը տիրէ։ Աստուածաշունչին մէջ լոյս եւ խաւար խօսքերը յաճախ կը կարդանք հոգեւոր իմաստով արձանագրուած։ Աստուած լոյս է, եւ Աստուծոյ հետեւողները լուսոյ որդիներ կը կոչուին։ Անոնք խաւարէն լոյսի փոխադրուած են, ինչպէս Պետրոս առաքեալ եւս այս ուղղութեամբ կը խօսի իր առաջին նամակին 2-րդ գլուխին 9-րդ համարին մէջ։ Կ'ըսէ. «Բայց դուք ընտիր ցեղ մըն էք, թագաւորական քահանայութիւն, սուրբ ազգ, սեփական ժողովուրդ մը, որպէս զի քարոզէք անոր առաքինութիւնները, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց»։ Հաւատացեալին եւ ոչ հաւատացեալին տարբերութիւնը ասոր մէջ կը կայանայ, որ հաւատացեալը լուսոյ որդի է։ Փիլիպպեցւոց նամակին մէջ ալ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ 2:15-ի մէջ, հոն կ'ըսէ. «Որպէս զի ըլլաք անբիծ ու անարատ, Աստուծոյ որդիներ առանց մեղադրանքի, կամակոր ու խոտորեալ ազգին մէջ, որոնց մէջ դուք լուսաւորներու պէս կը փայլիք աշխարհի մէջ»։ Այս հիման վրայ Պօղոս տրամաբանօրէն կ'ըսէ, ինչ հաղորդութիւն ունի լոյսը խաւարին հետ։ 2 Կորնթացիս 6:14։ Քրիստոնեան իր անունին տէրը պէտք է դառնայ եւ լուսոյ որդիի պէս ապրի։ Եփեսացւոց թուղթին մէջ այս ուղղութեամբ շատ կը խօսի, եւ 5:8-ին մէջ կը կարդանք. «Քանզի թէեւ ատեն մը դուք խաւար էիք, բայց հիմա լոյս էք Տէրոջմով, լուսոյ որդիներու պէս քալեցէք»։ Կը տեսնէք, մենք մեր անունին տէրը պէտք է դառնանք։ Եթէ դուն քեզի քրիստոնեայ կը կոչես, ուրեմն լուսոյ որդի ես, հետեւաբար լուսոյ որդի նման պիտի ապրիս, քու երկնաւոր Հօրդ պիտի նմանիս։ Տէրոջը վերադարձը շատերու համար հաճելի նիւթ մը չէ։ Այս պատճառաւ ալ եկեղեցւոյ բեմերէն քիչ կը քարոզուի, խորհելով որ կրնայ ժխտական զգացումներ եւ անտրամադրութիւն ստեղծել ունկնդիրներուն մէջ։ Սակայն լուսոյ որդիներուն համար Յիսուսի վերադարձը գողի նման չէ, այլ սիրտը մխիթարող ու անոնց յոյսը եւ հաւատքը ամրապնդող նիւթն է։ Փառք կու տանք այս սքանչելի նիւթին համար։ Ամէն անգամ որ կը խորհինք, կը սերտենք, կը խօսինք, մեր սրտերը կը մխիթարուին եւ կը զօրանան։ Գիտենք, որ մեր Փրկիչը ողջ է եւ դարձեալ պիտի միանանք անոր հետ։ Կարդանք 6-էն 8 համարները։ Կ'ըսէ. «Ուրեմն չքնանանք ինչպէս ուրիշները, հապա արթուն ու զգաստ ըլլանք, քանզի անոնք որ կը քնանան, գիշերը կը քնանան, եւ անոնք որ կ'արբենան, գիշերը կ'արբենան։ Բայց մենք, որովհետեւ ցերեկուան ենք, զգաստ ըլլանք ու հաւատքի ու սիրոյ զրահը մեր վրայ հագնինք ու փրկութեան յոյսին սաղաւարտը գլուխնիս դնենք»։ Այս հատուածին մէջ առաքեալը կը շարունակէ զանազանել լուսոյ որդիները խաւարի որդիներէն, երբ կ'ըսէ. «Չքնանանք ինչպէս ուրիշները»։ Եւ այս բառը գործածելով, «անոնք» բառը քնացողներուն եւ արբեցողներուն համար կը գործածէ։ Իսկ հաւատացեալներուն համար «մենք» բառը կը գործածէ։ Եւ որովհետեւ միշտ կարելիութիւնը կայ յիմար կոյսերու նման քնանալու, ինչպէս կը կարդանք Մատթէոսի 25-րդ գլուխին մէջ, ու մեր սիրտերը աշխարհային զբաղմունքներով ծանրանալու, ինչպէս կը կարդանք Ղուկասու 21-րդ գլուխին մէջ, առաքեալը կը պատուիրէ ըսելով. «Ուրեմն չքնանանք ինչպէս ուրիշները, հապա արթուն ու զգաստ ըլլանք»։ Առաքեալը իր անձը կը նոյնացնէ Թեսաղոնիկէի հաւատացեալներուն եւ կ'ըսէ. «Արթուն ըլլանք, ըլլանք»։ Աստուածաշունչին մէջ լուսոյ որդիներուն ուղղուած բոլոր պատուէրները կը յիշեցնէ զանոնք, որ Աստուծոյ մեծ շնորհքը իր հետ բերած է մեծ պատասխանատուութիւն։ Մենք շնորհքով կը փրկուինք ու միայն շնորհքով, առանց գործերու, եւ միջոցը հաւատքն է։ Հաւատալ Քրիստոսի կատարած փրկագործութեան, անոր փոխանորդական մահուան։ Սակայն շնորհքին մէջ աճելու համար, արթուն եւ զգաստ ապրելու համար մեր տրամադրութիւնը, յօժարութիւնը եւ հնազանդութիւնը անհրաժեշտ են։ Պետրոս առաքեալ իր առաջին, Երկրորդ Պետրոսի նամակին մէջ, Երկրորդ Պետրոս, 3-րդ գլուխ, 17-էն 18-ի մէջ այսպէս կ'ըսէ. «Ուրեմն դուք, սիրելիներ, առաջուընէ գիտնալով, զգոյշ եղէք, որ չըլլայ թէ անօրէններուն խաբէութենէն բռնուած ձեր հաստատութենէն իյնաք, հապա աճեցէք մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի շնորհքովը ու գիտութիւնովը, անոր փառք հիմա ալ ու մինչեւ յաւիտենական օրն ալ։ Ամէն»։ Կը տեսնէք, աճեցէք կ'ըսէ, մեր Փրկչին Քրիստոսի շնորհքովը եւ նաեւ գիտութիւնովը։ Գիտութիւնը շատ անհրաժեշտ է։ Աստուածային ճշմարտութիւններու նկատմամբ առողջ գիտութիւնը շատ կարեւոր է։ 8-րդ համարին մէջն ալ, հոս Թեսաղոնիկեցւոց մէջ, մեզ կը յիշեցնէ մեր սպառազինութիւնը, զոր Տէրը մեր տրամադրութեանը տակ դրած է, այն հոգեւոր զէնքերը, որոնցմով կը մղենք մեր պատերազմը եւ այսպէսով արթուն եւ զգաստ կ'ըլլանք։ Քրիստոնէութեան մէջ, սիրելիներ, օթոմաթիք ըսուած բանը ինքնագործ գոյութիւն չունի։ Ոչ ալ ստիպողականութիւն ըսուած բանը գոյութիւն ունի։ Քրիստոնէութիւնը ազատ կամքի վրայ հիմնուած, հաւատացեալը ամէն օր Տէրոջը կ'ըսէ. «Տէր Յիսուս, այսօր ալ կ'ուզեմ քեզի հետ քալել»։ Հետեւաբար, սպառազինուած կ'ապրի այն կեանքը, որուն համար կանչուեցաւ։ Ինքն իրեն բան մը չ'ըլլար։ Շատեր կ'ուսուցանեն, եթէ արդէն շնորհքի ուռկանին մէջ բռնուած ես մէյ մը, վերջացաւ ալ, ինքն իրեն ուզէ կամ չուզէ, պիտի աճի շնորհքին մէջ եւ ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ։ Ասիկա հակասուրբգրային ուսուցում է։ Եթէ այդպէս ըլլար, առաքեալները պատուէրներ չէին տար ըսելով. «Աճեցէք շնորհքին մէջ»։ Եւ սպառազինուելու ալ կարեւորութիւն պիտի չըլլար, պէտքը պիտի չըլլար։ Ուրեմն, 8-րդ համարին մէջ մեզ կը յիշեցնէ մեր սպառազինութիւնը, մեր տրամադրութեան տակ դրուած է Եփեսացիս 6-րդ գլուխին 10-էն 18 համարներուն մէջ, հոն բոլոր սպառազինութիւնը կը ներկայացնէ Պօղոս առաքեալ եւ կը պատուիրէ, որ անոնք մենք հագնինք եւ գործածենք։ Եթէ այդ սպառազինութիւնը մէկ կողմ դնենք եւ աղօթենք. «Ով Աստուած, օգնէ ինծի, ով Աստուած, սատանային կրակոտ նետերը մարէ, ով Աստուած, այսպէս ըրէ, այնպէս ըրէ», Աստուած այդպէսիներուն կը պատասխանէ ըսելով. «Զաւակս, սպառազինուիր, ես քու տրամադրութեանդ տակ ամէն միջոցները հայթայթած եմ, պէտք է գործածես, դուն պիտի մարես սատանային կրակոտ նետերը»։ Եւ այստեղ, 8-րդ համարին մէջ, կը յիշեցնէ այդ զէնքերէն երեքը. հաւատք, սէր եւ յոյս։ Տէրը կամի, եկող ուրբաթ պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը։ Ուրեմն, Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, երանի թէ պատասխանատուութեամբ Տէրոջ հետ քալենք, մեզի ինկած բաժինը հաւատարմութեամբ կատարենք, ամէն բան Աստուծոյ վրայ ձգելով ճամբայ չենք կրնար ելլել։ Աստուած իր ընելիքը ունի, մենք ալ մեր ընելիքը ունինք։ Հոգեւոր պայքարի մէջ մեր բաժինը պիտի բերենք, միշտ շնորհքին միջոցները գործածելով, որ է անոնցմէ մէկը սպառազինութիւնը եւ Սուրբ Հոգւոյն առաջնորդութիւնը, անոր հնազանդութիւնը։ Անոր հնազանդիլ, որպէսզի ան մեզի առաջնորդէ եւ մենք յաղթական քրիստոնեաներ դառնանք։ Տէրոջ օրհնութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք իր փառքին համար։ Ամէն։